Molweni bethunana. Ndibuyile kwakhona with yet another piece of wisdom. Bethunana kutheni ngathi kuzawuqalisa ududu. Anyway guys, ndiza kuni from Facebook bendizama ukwenza i-live. This live hope izawuba juicy kanjani. Mhlawumbi akuthandanga abantu abadala. Hey, because bendizimisela uqhaqha amabholo. Yayive benizawukhupha iimfihlo zodwa. This video is motivated. Mhlawumbi ndizakwenza ii-parts guys, izawuba zii-parts or part 1, part 2. I don't know. Andingomntu, ewe ndiyathetha ngam. I make examples when I'm teaching. Ndenze examples ngam, but andiye ndingene nzulu ngokukhula kwam and the challenges and what have you. But this morning I was motivated by a video that I watched. I saw Princess Yanja. She makes a lot of sense. Sisters mandifake ku plain mode. She makes a lot of sense. She talks all things spiritual. Umuntu omamelekayo ungamkhangela man azimbi inzipho kodwa umuntu uya eCape Town. Khanijongeni ngomso guys, ndivukela no in the afternoon ndizawuba ndiseKapa, but inzipho zinje, intloko inje, ayonyani. Yenzani icebo umuntu aye esalon. Anyways, ndithi ke, so I got motivated ndimamele le video. Uthi uPrincess Yanja akho mntu wonwaba ekukhuleni kwakhe ngathi ngumuntu okhule esokolo okanye umuntu okhule phantsi kwengcindezi, umuntu okhule kabuhlungu. Yayiva. And this makes a lot of sense. Well, it made a lot of sense to me. Because xa umuntu okhule ngolo hlobo, you are not phased. Hey, kuyaduduma guys. You are not phased by izinto ezithile. Izinto uyabukela ngenye ixesha ugqithise uyokhulela. You understand? Because kuwe nothing is more important than your happiness. And you remember what being unhappy is like. And therefore, ngakho konke nako uyayilwa into oyaziyo into yoba izawubangela into yoba ube unhappy. Mandicime nale TV. Izawubangela uba ube ngumuntu o-unhappy. Uyayiva. So at all times you are always assessing situations into yoba, do I need to bother myself with this? You understand? Ndizawulala ebusuku. Awufundi ungakulalisiyo. You understand? Because you remember very well, you know, kuba kwi-triggers uqonda uba andizi. Uyayiva ke ngoku. Ndinguloo mntu nam guys. You know, I choose happiness and it's a choice I made. At some point I had forgotten how to be happy, but then I realized into yoba no man, uyayiva ke ngoku. Mamela ke, ndikhula mna guys, ndikhula ndingakhuliswa ngabazali bam, ndikhuliswa ngudadobawo wam in Durban, eMlazi, N section, kooMazakhele. Uyeva ekhaya kwa N585. Ndafunda eSithokoziso Primary School, ndayofunda eSekelani Higher Primary, and then I went to Sacred Heart in Verulam. Ekhaya ndikhethwe uba mandibe ngulo uya kwaDabawo because I was a bright child, masiyibeke ngolo hlobo. Kwakufunwa umuntu ongazibe sokolisa wethu esikolweni, you understand? And umuntu ongafekethiyo, you understand? Apparently ke ndikhula ndinguloo mntu ubonakala emncinci into yoba ndi-strong. I don't know uba strong ke, how do you pick it up kumntwana ona-7?
but before me babeyile usister wam, my late sister, with our cousin omnye cousin sister wethu, babekhe baya bengabantu abazayohlala bakhuliswe ngudade bawo, but they didn't make it further than the holidays. I think they went for December holidays and abakwazi tu unyamezela, bafuneka begodukile. Yayiva egodukeni kwabo following year ke ngoku kwazotraywa mna ke ngoku, yabo. I went to Durban. Udaba wam is a nurse that time. Uphangele King Edward Hospital. Married to, you know, this guy from Mozambique, Uncle Chico, Ompi, sasithi Ompi. So yeah, I'm an only child ke ngudaba unayo umntwana omdala kunami. Buxola is 22 years older than me, akasekho naye. Mdala manu Buxola. He was a teacher at the time nandisiya at Durban. In fact, he started teaching when I was 3 years old. So awunambala uthi ngumntwana kadade bawo, you understand? And nokhali ukhuliswe ngutamkhulu nomakhulu, umama notata kadaba wam. So I'm an only child ke ukutsho ke. So ndifika ke eDurban, ndisukela ezilalini mina, ikhaya lam liseGiltoni kwaNomadolo. Amanzi siwakha eTyhume, likhona itanki kodwa itanki liyatiqwa. Amanzi etankini akhiwa ngemvume katata omkhulu, otherwise nina ziemere entloko. Buya kwena esikolweni nehlapha eTyhume, nibuye ninyuke iqhina, nireya amanzi, nigcwalisa amadramu. Ndikhula ndingumntwana osenga igusha phambi koba sesikolweni. Siyosenga igusha zalapha ekhaya zazi over 400 at some point. Yho, yasana iserious into ephandla. Uyeva ke ngoku. So ndikhula ndingulo mntwana usengayo. Ndiyakwazi uyisenga igusha, ndiyakwazi uyisenga inkomo. Undijonge kakuhle, mna ndingakuhlinzela negusha mna, ndiyihlinze ndedwa. Uyayiva ke ngoku. So ndifika eDurban eMlazi. I remember even the song that was playing, ukwehla kwethu elaqhina lehlayo usiba usiya ko-5 ko-500 phaa ngasekhaya. Yayisithini LV ina kwakumzi wawusisport itavern that was not far from indlu kaDabawo. Sitsholo kutop izipika zibekwe phandle, uyayiva. That song qho xa ndibuyela back to that memory kuthi qatha laa ngoma. And I'm mesmerized ukubone izindlu ezinhle kangaka, ukubone ndidla ngozibona emagazinini. Yeva, ndandingazange ndayibona kwa-TV ngeliso lam, ndiyayazi zange ndayibona ilayitiwe qha. Yeva ke ngoku. So impression endinayo mna zinto ozibona kwimagazini ofana uthi gqinayo ngelo xesha, once in a blue moon. So ndinguloo mntana ke. Ufika eMlazi basically ndilapha. Abantwana bamaZulu ke kuzawuthiwa ubuye emafama. So ndinguloo farm girl ke. Itrip yethu iqale ePietermaritzburg, uyeva, before sizofika apha eMlazi. Ndanikelwa ii-cousins zikaDabawo ezazize apha ekhaya uthi bezobona utamkhulu. So kwasekanjwa nam ke sagqitha ke saqala bangabahlali bona baseMaritzburg e13 eMbali. Hey, uzawuba khona definitely part 2. So part 2 ke ndithi ke ndiyafika apha like indlela le most of the times I think ndilela kwalapha endleleni mani yonke into intsha kum ukubone. I think it was the first time ndikhwela i-private car actually. Ndiqhela ibhasi mna siye etown
uyandathena uyothengelwa ezo zihlangu zesikolo mhlawumbi once in 2 years. Uyayiva? So heyi sana leyo hamba ngemoto ndidla ngozibona iimoto nqona uba heyi ndisemotweni. Sihamba ngale moto ke sana, andisazi uba samisa phi, ndathengelwa ipayi. Heyi ayizange ibe mbi nantsi into, yayingembi, ingembi. Ndiqonda uba abantu bayitya njani le nto injena, uyayiva? Ndaba ngazama le grivi ngaphakathi, yeva, ndaba ngazama isikhoko, kangoba ndenzelwa umvubo wesonka, yeva, ndavutyiselwa ngesonka kwilantuka itsho kwithabhu yeyogathi, laa yogathi inkulu. Uba uze nam ndibe nomntu otyileyo. Ezo zinto bazityayo apha endleleni nqoma yu, imbi, imbi, imbi. Kwakumbi itshizi ndiqoma nola nto ingathi yisepha, uyayiva ke ngoku? Ufika kwam eMaritzburg, hayi ndimlo gayizini, uphisiweyo as in number 2, yeva? Andiphiswanga ndiba ngajikeleza lo mzi, andiyiboni itoilet, ndijonge next door, andiboni itoilet nalapha next door, yeva? Benza njani xa befuna uesa, hayibo? Heyi andibona umama lapha into uyapenapena, ndiyintoni? Nditsho ndithi ndiphisiwe, kuthiwe nantsi itoilet. Heyi ndingene apha, qumbu isitya esiklini kanje, xa ndijonga ithobi esiklini kanje, nala manzi aklini, ulo mama urayithi kakuhle uthi ndizawukakela njani esityeni. Inoba safuna ndikake, ndiphinde ndiyikhe, ndithini. Yhu, hayi sana, siyandiluma ke ngoku isisu, ndimane ndizokrotywa. Wandikhula ngokuthi yenza wethu, ndiza kubonisa ugqiba kwakho uba kuthiwayo. Ndibonisa itoilet uba like iyaflashwa, laa manzi azayihambisa singayiboni, kwangona kuthi hu. Ndenza ke, yeva? Qonda uba hayi bethuna. Ndijonga, akona ndandiyithanda ngathi kuphuma phandle, ndime phandle sana, ndibukele ii-lights, uthe qhash sana embali, yeva? And ke ngoku thina siphezulwana, ilokishi uyijongele ezantsi, uthe qhash, ingathi ziinkwenkwezi. Nqonda uba iinkwenkwezi ezisezantsi so. Iinkwenkwezi zalo mna ndiziqhelele phezulu, uyayiva? Ndim ke lo. Heyi, sigqithe ke siye eMlazi, kulapho ke ndifika kuTsholangoma ke. Xa ndifika akuhle kwaDabawo, akuklini kwaDabawo, ndoyika nohlala phantsi, yeva? Kuklini emani, uqonda uba wawuboniswa ibhedi yakho, uzawulala mna apha. Ndithi mna wena diet yalapha, ndoyikisiwe ke ngabantakwethu abadala kunam into yoba yha, hayi ke sana, kutyiwa ikhakhazela kwaDabawo. Konke ukutya khona kufakwa ikhakhazela, ikhakhazela ke iraja. Uyayiva? Andikoyiki okutya, andikakuva nqoma xa kuphakiwe, ndimane ndithi hayi andiyifuni le. Bethuna, hayi, mhla ndayitheyista nqoma njini, imandi mos ikhakhazela. As a result, awona ndiyithanda ngathi yinto ebabayo today, like itshilisi nje. Ndikhula ityalwa kwaphaa egadini phaa kwaDabawo, so ndade ndayiqhela ke itshilisi. So ndikhula ke ndinguloo mntu gayizini, but heyi kukho i-challenge apha. I don't know how to put it without sounding like andikho grateful, yeva? Kwakungekho happy man, it was not a happy household le ndikuyo. And sendibona ngamehlo okhula ngoku into yoba kaloku uOmbi lona, imagine, is a foreigner ongene eMzantsi illegally, number 1, and esemtsha, esemncinci, kwafuneka azokwenza ubomi, you understand? So he himself went through a lot to get to where he was, you get me? Because I remember he could not even
read or write. Kwakufuneka uba kushiwo imessage kudabawo yayifundwa ndim, ebhenki wayekhatshwa ndim ndimse ebhenki, because he's a hustler. He was a hustler, like of note. Most foreigners, especially Mozambicans, they are good with trade. Abasweli into yokwenza imali. U-Ombi yena at some point he was a mechanic for big companies like LTA, Big Five, Marine Roberts, you understand, a mechanic for machinery yakhona, you understand. He would even go overseas, like I remember at some point he went to Morocco with the company, he went to Comoro Islands, went to Madagascar, you understand. I think he would go for like 6 months or so. So he was a mechanic. As a result, ekhaya man bahlale nje kunuka i-oil. I-overall zakhe zazivaswa ndim. I-smell se-oil sisandikana namhlanje empahleni, uyabo. As a result, ukhona omnye umfana endakhe ndaphantsi ukuthi no, sorry mbethu, I'm irritated. I don't see any tissue around. Ndithi lo mfana ndeva i-oil, ivumba le-oil, uyeva. And kuba nanto xa ndingaqhelenanga nomntu that much, ndibuze kakade, what do you do for a living? I'm a mechanic. Ndaqonda uba ndive ngevumba, uyayiva ke ngoku. So yayindim uhlamba ii-overall zika-Ombi ziya-ayina, uyeva. Every day u-Ombi uphatha ii-overall ezayiniweyo. Uyayiva ke ngoku. Beka ke emsebenzini ukukhulula eza overall azilahle pha, ndim lo funeka athathe eza overall. It's my duty ukuzihlamba, ndi-ayine eyangomso, uyabo, ndenze ne-lunch box ka-Ombi, uyayiva. But mna I don't carry a lunch box to school, ngelithi hayi kaloku wena uza ubuya esikolweni uzotya ilantshi. Ngelo xesha esikolweni uphuma ngoo-past 2 uzofika endlini ngee-past 3, uyeva. Oko bugqibele ukutya kusasa. Akutsho noba unayo ikheri, mna ndikhulanga ndiphatha mali esikolweni. Laa nto yoba ke oomama abathengisayo phaa no, bandithengelwa ngayitshomi mna. As a result yangasandihluphi nondihlupha into yokuba kuyathengwa ntonontoni. Aba bantu bezitendi ndandibajonga nje bangathi andiboni mntu. Uyayiva. Sekukho i-school trip kuhanjwa, then ndiphethe isikhafutini. Andisiqhelanga kaloku isikhafutini. Isikhafutini babendiziqhaqha ibhasi ingekasuki, ndithenqa kaloku, yeva, sisikhafutini. Andiqhelanga sikhafutini. Ingekasuki ibhasi sanisamile kusakhwelwa sendiqhaqha, sendiyaqhala. Ndikhule ke ngolo hlobo. Ndikhula ke ku-strict. Oyena mntu ubangela uba kube too strict xa sendijonga ngamehlo kulo ikwangulo Ombi lo, you understand. Nee-trust issues u-Ombi. And also I think like i-inferiority complex. We live in neighborhood yakhona, you know, kukomazakhela. Abantu baseDurban bazawuthi ezitendeni, you understand, like apho uzakhela khona ezo zindlu zikarhulumente, you understand, ezo zindlu zesubsidy ke futhi. You basically build from scratch, you understand. You buy a site, work, yayibo. So ndikhulela kwi-neighborhood enjalo. Mostly ngamagqwetha kule neighborhood, ngoogqirha, you understand. Ndixela mna supermarket owners, teachers, zezo professions ezihloniphekileyo. So i-neighborhood ehloniphekileyo lena, yabo. I think inferiority complex yakhe, you understand, ezibona ehlala kule ndawo, ayingafuni uqhela abantu, engafuni uqhelana nee-neighbors, engafuni zimqhele. As a result, nawe mntana ngoku you are subjected to that into yoba I think uzawuba ku-part 3, yeva. So singena ku-part 3 ke ngoku. We are subjected to that uba uyintoni kwabani, uyofuna ntoni kwabani, you understand. You can't make friends with certain people.
and ke uthi wawujonga umzi ovumeleke ongafani ubuzwe xa buyodlala khona ufumanisa oh utata pha akafundanga yho ayindibethulana kodwa. And yayibona uba I was a bright kid because ndase ndiyibona uba kufuneka xa ndinetshomi emzini ongathi uqhafuqhafu ndingabalisi ndithule ndithi yeva ke ngoku because wow ingxaki khona ibhrayi ufumana like it was a nice neighborhood. Oomama bendawo kuorganizwe ii-trips like yearly trips wethu kukhutshwa abantwana sonke bantwana mhlawumbi let's say kuthiwe sawuya remember we went to Lions Park one day at some point sakhutshelwe eMgababa. There was a playland wethu eMgababa. You know kwakubakho ihlahla leChristmas, ihlahla likaChristmas, like where we all gather, you understand, as families, abantwana bonke nifumana ii-presents. So koko nifuna kusiwa i-present yakho nawe phayana, you understand. So like it was a nice neighborhood. People are warm. Xa uyodlala komnye umzi, you understand, awufili ngathi you are gate crashing, you understand. Ungumntana walapha, so xa kwenzekile walapha abantwana balapha besenzela ilunch, you'll get your lunch nawe as well, you understand. So i-neighborhood enjalo. So ndingayi-understand le nto yasekhaya into yoba kutheni bona abafuni bantu, you understand. So nam ndandweba into yoba xa kukhona xa bekhona apha endlini abazali andimemi mntu, andifuni udlalelwa ekhaya, masidlale ekhaya xa kungekho mntu because ndabaza bekho nice ababathandi abantwana, you understand. And nabanye abantwana I think they picked up into yoba kulokhanya lonokukhanya sidlala mabengekho abantu abadala, mabekhona hayi. And ndandiyibeka nalula wethu because ndandisebenza mna guys. As a result into endiyivula yona ngoku I think it's because ndisebenze gqithi. Jonga ekhaya i-backyard, it was vast, like umhlaba omkhulu othambekeleyo. Kuyalinywa iyeli, kulinywa umbona, yeva. Uzawuhlakulwa ngubani lo mbona? Uzawuhlakulwa ndim noDabawo neveji. Sandifike kulikhaphetshu nje, kusisipinatshi nje, yeva. Xa e-off uDabawo andizufike ubuye esikolweni ndibuye ndiyodlala egadini, thatha igaba sana ungene egadini nihlakulele umbona. Ucinga uba iyadi le inkulu kangaka ichetywa ngubani? Ichetywa ndim. Akuzuqeshwa mntu wegadi ukhona, ndim lo uzawududuza nomatshini. Kuyadlalwa ngabantwana phaa esitratweni, yeva. Uyanishiya umdlalo mna andiwutyhali i-lawn mower yintoni, yeva. Ndawugqiba nditrime ii-flowers, ndinkcenkceshele igadi. Mane ndibuza ndingayodlala ke ngoku, mane kuthiwa awukagqibi, jikela emva kwendlu urobhile phaa, uyayiva ke ngoku. Thuthele ngcabe ndiyicheba. Sometimes shem iitshomi zam bachwechwe bazondincedisa, yeva. Siyathutha ingca ndoyilahlela ngaphaya esikhotheni, yeva. Sometimes iifestire zakwaDabawo zivaswa monthly, yeva. Festire sliding door, ndim lo ukhwelayo, yeva. Kangaba ndandikhetha uzivase ngekho so that wethu noba ndirobhile, as you understand, uzawuthi xa ebuza ndithi hayi bendivase iifestire namhlanje, ndithi nje, uyabo. Xa ekhona kufuneka ube thara, kubekho imini yabona i-step 1 laa nto